My people, nothing like peace. Yes, I dey always dey talk am say nothing like peace. Carrying enemy because of matter wey e no be our own, na the wrong thing wey be say we all dey always dey do. Talk the matter wey e be say you see, talk am the way e suppose to be, or you are free to analyze am in any way you wan analyze am. No use am attack anybody. Yes, no use am attack anybody, because the matter no be our own. Thank God today, when e be say Mommy Joya and Mama na Mama fit resolve all these their gbas gbos wey e be say dey go on. Yes, thank you, my sister. Na this one I dey talk say make una rest. Thank God say you hear the voice of wisdom, you hear the word of God. Nothing like peace. Now you go see the way e be say your mind go take free now. You go now see the way e be say you go take dey do things now. You go free your mind and you go dey waka dey go. Your mind go dey read one kind reasonable thing. If fowl pass you, say maybe na attack come. Now, no be only you, both even Mommy Joya. Una go see the way una mind go take free now. Wetin una dey, una be bestie before. Wetin una come dey fight una sef because of Lemon and Mary Joy? Those people are happily, they are happily in their home. Wetin una dey fight for before? Eh? Me, I no dey fight anybody o, but I go talk am the way e suppose to be. Yes, na so me I take dey do my own. Thank you, Mama na Mama, for still get up say sorry. E no get anything wey e comot for your body. Sorry for wetin be say e happen before. E no mean say you be weak la. E no mean say na you come dull pass. E no mean say you are too lazy to make problem. No. For peace to reign, nobody wey know where we be say we dey go tomorrow. Mommy Joya, you go still come out now say sorry in any way wey e be say you still take wrong am. Still say sorry. You accept that sorry from her. You go see the way e be say e suppose to dey. If na person dey under, dey make sure say make una make problem, make una dey fight una sef. You go see the way e be say that person go take disgrace. Na so. Abeg, make una no vex for the noise. Na I dey train when I be say I dey see wetin be say dey happen. Na say make I quickly do am. Wish una big congratulations for una to even resolve the matter wey be say no be una own before. Lord of Lemon and Mary, they go resolve their matter. You, when we wey be say go use eye take go see, we go dey fight ourselves. Eh, who do us? Who do us? Eh? Thank God say like this, things dey okay now. Make una no commenters, abeg, make una deviate from all those bad comment wey dey drag saga dey come out. Make una deviate from it. Leave those people alone. Let them have peace. Let them have peace. Eh? My people, I greet una according to una time. I don't know whether I remember to greet una. Why? Because me myself, I get joy for my mind when I see my beautiful ladies. They don resolve their issue. Mommy Joya, abeg, you understand? Abeg, if you yourself say make you go reason wetin fit happen, you yourself, the thing go dey provoke you. Okay? Mama na Mama, abeg, if you still say make you go look wetin be say happen before, you yourself go still dey provoke. You don pass there, you don pass there. Agbera lane. You understand? Wetin happen before, it's like water wey you take wash leg, e no dey come back again. Yes, e no dey come back again. You don use am wash your leg throway. There is no way that water go take come back again. So we need peace. Okay, we ourselves here, we need our own peace. If they wan fight, talk your own, make I talk my own. No mention anybody. Don't refer any analyzing wey be say dey analyze to anybody. Talk am. I dey support Joy. Talk am. I dey support Mary. Talk am. Make una stop to dey drag innocent people. We are the innocent people. And for me, when I dey say maybe my sister, my sister dey do this, my sister do that, not that I want a problem or I want to say maybe I call the saga am or because of person. Hardly before I see many people video. Since morning now, I no dey house. Na so sometimes I go come enter house in the night. So video wey I dey do now, I dey do am down. So I no dey know wetin dey really dey happen like that. I just think say make I enter internet just now, I see say something dey happen. I say, okay, let me quickly just throw light to wetin be say happen. So na this one na we dey talk. Abeg, peace. Make we make peace. That we make peace now. Now I no say make you no talk for their matter. You make peace, that one no stop you not to analyse their matter. I believe say you yourself get the reason why you dey analyse their matter. The other side still get the reason why dem dey analyse. Na two party dey here, say one must go, one must stay. So talk am the way e suppose to be. And na Lord of Lemonhead the two dey. Okay, so fighting yourself will never bring any good thing come. Thank God, because I tell una say me, I dey see many things wey be say e wan happen. I dey see say make una stop o. As person, una dey drag una sef, una never enter another place now. Something never spoil, make una stop. Thank God say una hear the voice, una stop. God go still give una zeal and give una encouragement to take mind your business. Mind your business, stay your lane, stay your lane, okay? Stay your lane. You can saga person, get better view, but what about your rest of mind? You saga person, get view, but you no have rest of mind. That one no be anything. That one na juju. You understand? All these things wey be say dey go on, some go go dey carry juju. So just like the one wey some of our people dey do for the other side of social media, those cyberspace. Dey carry juju, dey swear for innocent people, swear for people, carry person papa, carry person mama go police station because of matter wey be say e no be our own. So make we all mind everything wey we dey do for this media. Use your platform to correct wrong. The saga dey happen, you enter inside, you talk put. No mean say maybe this thing. I go see a lot of people dey say this one na woman own, woman talk. Wetin come concern you wey be man? No be man marry dem put for house, no be man give birth to those people. I no dey understand these people. Some commenters, na una be the problem of us wey be say dey come out now. Sometimes we go face camera like this, no be wetin carry us come, na we go come dey talk. Sometimes na to come crack joke o, commenters go carry us go the other side. You come dey hear gbas gbo, gbas gbo, gbas gbo everywhere. So my people, God bless you all for watching. I just want to talk on this issue. Share this video, my people. Share this video. Share the video. Na good news we want to hear. Mommy Joya, abeg, make you rest. Okay, rest. Mama na mama, abeg, make you still rest. Okay. You apologize to her. You say sorry to her. No mean say you no know wetin you dey do. Okay. Thank God say you do that for peace to reign. You no get anything wey you wan comot for your body. Mbanu, you no get anything wey go comot for your body. Na now your skin go dey glow. You no go dey reason many things again. Even Mommy Joya, na now if she eat, na go enter her body, because all of una dey at alert. Una no know. Una no know the next thing wey be say wan come out. Una no know the kind of plan wey dey this one mind, the kind of plan wey dey the other one mind. Both of una no know una mind. Una dey reason am. Even as e dey talk now, una go still dey reason say this apology, this sorry now come genuinely from mama na mama mind. So e come o, e no come, the way e take give you, take am like that. Okay, and you yourself no go dey reason am say na me big pass, that is why e fear me. Make you come, mama na mama come dey apologize to you because say you too big. No, na your sister, na your sister. Okay, mama na mama na your sister. Na Edo there, na all of us for dey, na for come out. Why fighting ourselves? So many people wey go go dey write now say many, I know some commenters go dey say you no fear face. I tell you say na you go apologize. No, Jesus Christ when he comot come kpai for our sin, no be him grand pass, no be him tiny pass, no be him, he just do am for us. So as you still get up say make you come say sorry to your sister, na yourself you still say sorry to, for peace to reign. You when you declare peace, you go still see how your mind, how your heart go be now. So na so e dey be, my people. Thank you all, guys. God bless you all. Share this video, like the video, and leave your comment for comment section after watching my video. Follow this page o, my people. Follow this page. Very soon we go still run our giveaway. But if you no share am, no, nothing go happen o. So my people, God bless you all. See you. Bye.